Assalamualaikum, apa kabar Bunda? Nah, dalam video shorts kali ini aku pengen bagiin satu tips buat Bunda yang baru punya baby newborn tapi ada keluhan flu ya. Jadi aku pakai ini Cesa Cough and Flu dan aku belinya itu di Shopee, banyak kok, di apotek juga ada. Nah, jadi caranya gampang kali, cukup diolesin ke dada sama di punggung. Terus pagi-pagi waktu jam 8 gitu bayinya itu dijemur di bawah matahari sekitar 10 menitan dan arah hidungnya itu ke tanah gitu sambil dipok-pok gitu ya, ditepuk-tepuk punggungnya. Insya Allah keluhan flu dan batuk bayi dalam waktu 3 hari ataupun sekitar 1 minggu, alhamdulillah insya Allah hilang ya, jadi tanpa perlu obat-obatan karena kan masih newborn banget. Oke, terima kasih.